Tere tulemast Portugali, kus Eesti koondis peab hetkel enda aasta esimest treeninglaagrit. Milline näeb nende päev välja, millega nad tegelevad, kui palju nad trenni teevad, mida nad söövad, kui palju nad söövad? Lähme uurima välja! Selleks, et sportlased jõuaksid endas trennides maksimumi anda, tuleb päeva alustada tugeva hommikusöögiga. Esimesed näljased olid söögisaalis juba 15 minutit enne etantud kellaaega. Väga maitsev oli, aga iga hommik on üsna sarnane toit, et siin peab ise nuputama, et teha endale see isu aretavaks. Ja mis siin kõige rohkem meeldib? Ma arvan puuviljad, et puuviljad on väga maitsvad siin ja tunduvad, et värsked ja hästi magusad. Kes kõige suurem pirtsutaja on koondises? Ma arvan, et Marko Meerits. Siin vahepeal oli vist mingi näiteks mõõkala liha oli. Seda ta julgend proovida. Tal on oma kindlad asjad võib-olla, mida ta sööb ja uusi asju julge proovida. Hommik, kuidas päeva alustamine on tavaliselt? Isiklikult me elan Rasmusega koos ja meie oleme energilised, ma ei tea. Teeme oma kättekõverdused ära, tuleme söögilauda ja sööme, oleme rõõmsad ja positiivsed. Teised ka, ma arvan. Toit on väga hea, tšuke. Tavaline hotelli toit. Ise sõin putru ja puuvilju ja nüüd kohe varsti elan kohvi järgi. Mis parim mängu eelne ja mängu järgne eile on? Minu arvates kanapasta mängu eelseks ja mängu järgne. Ma arvan, et sportlastele kõigile meeldib pitsa või midagi sellist, aga mul isiklikult peale raskat mängu midagi rasvast alla küll ei lähe. Isegi söögiisuga tegelikult väga ei ole. Mida tänaselt koondise päevalt veel ootad? Laulmist õhtul. Debütantidel on ju see laulmise komme ka. Kas oled välja valinud, mis laul tuleb esitusele? Ma arvan küll jah, et üks Shannoni laul. Ei oska hästi laulda. Eesti. Kahjuks ei oska. Ootan head trenni, head sööki, nagu just rääkisime söögist. Siis uut informatsiooni, et seda tuleb igapäevaselt väga palju, et tuleb seda informatsiooni analüüsida ja õppida sellest. Maarini soovid täitusid kiirelt, sest hommikusöögi lauas suunduti kaks korrust kõrgemale koosolekuruumi Soome koondist analüüsima. Siga käite trennidel ja mängudel. Kas teil on ka need kohad kindlalt paigas, et mille järgi see on, et kes kus istub et või suvaliselt? No muidu on paigas varasemate koondistega välja kujunenud kohad, aga kuna seekord me sõidame kõik ühe bussiga ja oleme kokku surutud, siis põhimõtteliselt istud sinna, kus avaruumi on. Tren läks väga hea, ma väga innelik, et ma tegin debüüdu Eesti koondisega ja olen uhke üle selle. Minu kõige suurem unistus oli pääseda Eesti koondise ja minu meeldi atmosfeer koondise juures ja siin on väga hea keskkond ja ma väga innelik. Trenn läks hästi, kui siis aktivatsioon võits kere, siis Mardiga mõnus soendus, 180 plus puls terve aeg. Väravaatidel oli, ma arvan, sellise keskmise koormusega trenn, aga mängijatele muidu oli pigem kergem, sest kaks päeva tagasi oli mäng, siis nagu teine päev. Pärast mängu on sellem ikkagi taastav trenn enamusele. Vaikselt juba mõtlesime järgmisele vastasele Soomele ja siis ka arutasime standard olukordina. Kuidas te Toomas Häberliga selle otsuseni jõuate, et kes alustab väravavahtidest? Kindlasti ta küsib mu arvamust, aga arutame ka teist abitreeneritega koos. Lõplik sõna on nagu alati ikkagi peatreeneri. Vaatamata selle, et Karl Andre Valne tegi väga hea mängu, et võib-olla anname ka teistele või väravavahtidele, kes siin on. Kui natuke nuriseda, siis
treening ja mänguväljak võiks olla parem. Ta on hästi pehme ja see nagu jalgaalune liigub, et see muru ei ole, kuidas öelda, väga tugev seal, et ta päris nagu raske on ka, ütleme, mingid sööduharjutused või ka väravaatidel, noh, kipud libisema ükskõik, kui pikalt korgid sa paned. Ja tavaliselt ju treening ja mänguväljakud on erinevad, eks ta väljaks saab ka kõva koormus, et me praegu seal treenivad nii Eesti koondis kui Islandi koondis. Aga jällegi võib-olla väravaati seisukohast jällegi see pluss on, et ta on pehme, et siis on jällegi meeldivam seal hüpata ja et ei ole nii kõva. Riit paneb lihtsalt palli põrkama, see segab natuke su vaate välja. Just on puhkuse pealt tuldud ja nüüd kui lähed sinna Münsmuru peale halli, siis võib-olla natuke võtab motivatsiooni vähemaks, et siin on väga hea prisisõnud. Sa peaaegu 2 aastat juba oled siin koondise juures olnud ja nüüd said lõpuks debüüdikirja, on siis nüüd kohe parem tunne ka treenida, et said selle kaelast ära. Et... Kindlasti hea meel, et kui järgmine kord võib-olla vaatan seda kogunemise koosseisu, siis ei ole mu nime taga seal 0-0, et selles suhtes on hea meel, aga no, tegelikult mäng nagu iga teine, et tuleb sealt parim anda ja loota, et kõik läheb hästi. Ondi see debütandid peavad laulma ka, et oled sa mõelnud, mis laulu sa esitad? Ma olen siin juba välja vaadatud, et teen klassika Ivoline esitses. Ma usun, et andis talle palju enesekindlust ja motivatsiooni juurde ja ka meile treeneritele kinnitust, et me saame vajaduse teda usaldada. Kus enesõnnel, kus tundsid? Keelt. Tällaga mäng muidu on üks sugeid külgimata, aga no, kindlasti väljak mängis suurt rolli. Tongi vaata, nagu täna hommikul läksime ka Toomasega koosutule, et seal vaja lihtsalt selgust, et kummale sa mängid, et mängijad saaks ka aru, kas on wingbackile või siis see ründajana vaatamine. Aga no, et ma arvan, suures plaanis kindlasti edukasti püüt, et see penalti tõrje oli väga tähtis. See pärast reaktsiooni tõrje, ma arvan, üleüldiselt ka. Saida ülesannetega hakkama. Aga mõned klipid, siin on ka, et paar korda, no see on jällegi see jalamäng võibolla oli, et ühe puutega, et ma ei tea, kas see väljak või lihtsalt võibolla ei ebaõnnestunud, aga noh, vaatame ära, et no, Markuselt ei olnud hea puudu siit, aga noh, võibolla sa arvasid, et vaata, Peetson mängib kohe, noh, peatab, et ta lasi pall läbi, et muidu võiks ainu, pakkuda sügavamalt seda toetsnurka, aga ilmselt sul ei ole nagu aega, vaata, seda täiesti kiirustama, et see press tuleb juba. Ei olnud mugavast asjadest. Aga no, õnneks saab midagi tulnud. Sander, kuidas treen läks, just tulite treeningult? Ma arvan, mõnus treen oli. Sõike taastava iseloomuga pigem ja sai jalad vaikselt jälle käima tõmmata. Kuuldavasti sul pagas jäi maha või siia jõudsid, et kas nüüd saaks oled tagasi saanud? Ei ole ilmselt tagasi saanud. Et hetkel elan oma seljakoti ja käsi pagasi pealt. Ja... Millest kõige rohkem puudust on? Putsadega oli väga suur probleem, sest mul olid käsi pagasi või tõed putsadega ja need hakkasid suht kohe siia tulles lagunema. Ja siis õnneks siin paar inimest tulid hiljem järgi, siis saatsime koos rõivassepaga, sain siis uue paari putsasid kaasa, et sellest võib olla kõige rohkem puudust. Ja. Aga on kaaslased ka siis aidanud asjadega? Et... Jah, nii enam-vähem nii palju kui on vaja abi olen saanud, ja, et siin laadi jagamine käib meil päris hoogsalt toas ja mängid kõik. No, hügieenitarbed saab poest, ja, aga abi on olemas, kui ma jään. Sander, mida tavaliselt teete sellisel ajal, kui trenn on tehtud ja lõuna on söödud? Lähed tuppa, pikutad, oled telefonis, vahepeal vaatame kas mingid sarju koos, mingid filme, et umbes nii see taastumine siin toimub. Kui Liit ja Tõuges tegelevad peale lõunasööki pikutamisega, siis Renkordi ja Soometsatoas keti hea ju treening. Tuleme kõlle korraks. Mõlem praegu käib. Kes juhib või kes paremas seisus? See on... Selles mängus on Sten isegi paremas pealt. No. Aga praegu on päris raske. Jah, päris põnev on. Kui palju seda malet mängite siin? Pigem erand või reegel? Praegu ma arvan, me oleme ikka iga päev mänginud. Et nii Mõli kui Soometsaga, et Ken ka vaeval mängib. Kes kõige parem on? Intse. Ei, no Mõl on kõige parem.
ma olen 0-5 mõni vastu praegu, aga praegu võib tulla esimene võit. Siis vesime võimalust peal. praegu täitsa hetk. Karl, kuidas sa nii hästi siis mängid, ma võetad 5-0. Eks me siin hobi korras teeme vahepeale, nagu elu jooksul on mängitud veitsed. Selline hobi on ja mul hea meel, et teistel ka sama hobi on lihtsalt, et saab vahepeal siin nagu võits proovil panna ennast. Et ma islikult ei teanud tegelikult, et Soo ja Sten ja nemad siin ka hobikorras malet mängivad. Et Kenniga ma olen kunagi Kaljus mänginud isegi ja mõne treeneriga, keda siin ei ole. Ja siis sõgi loo, sest kuulsin, et ma aega Indrikuga rääksite, siis oli, et me Soo oskame ka mängida, nii et võime proovida. No mõõli tasad saab juba näha ju sellest, et mehel on oma laud ja lõput kaasa, et niisama ei võta rääksju kaasa. Kuidas muidu toaga rahul olete, on kõik vajalik olemas? Tuba on väga mõnus, jah. Kõik on olemas, magad saab hästi. Vaadan, jah. Ja siin need raamatud loeb? Need on minu raamatud, siin mõlemad just ühe selle vinningu lõpetsin ja nüüd hakkasin Harry Potterit lugema. Nii et... Juba nende päevade jooksul juba lugesid läbi raamatu? Ühe lugesin, jah. Lennuks hakkasin lugema, alustasin minust, nii et ma siin õhtut ja päeviti ikka loen, jah. Kuidas sulle toakaaslane meeldib? Ei, väga hästi meeldib, et jah, seda timmi, seda winningu raamatu tuleb tihti siin ja muidu meil on see laud kohe mingi mate puru täis, mis ta siin joob ja Steniga ma pean magama ju 7. kraadises toas. Mul on topelt tekid selle pärast. Tal on väga kõvad rutiinid, aga praegu nagu klapime. Ei ole miskit. Meil vahepeal oli väike putuka probleem siin. Siipelgad oli palju siin puuvilade pärast, aga muidu kõik on nagu, kõik on nii nagu olema peab, et Mikko ja Koonise poolt kõik ette taha tehtud. Spordimehel kõik putsad väljas, et siin nagu haisama ei läheks. Toakaaslane hoiab hästi puhtust. Jah, ma päris pikalt isegi olnud, et Floras, euromängud olime kõik koos ja tuta toakaaslane juba. Kas te meid Playstationit ei mängi laagritis? Mul isegi enamasti on kaasus olnud tegelikult, aga seekord mõtlesin, et ei võta ja kõlar on ka puudu, nii et... Aga Nõmmetoas on Playstationi tuba praegu, nii et... Nõmmetoas on WRC, seal on tugev andmine. Ma arvan, et kaardimängud on ka teema sõike vabal ajal, kus kui ei vitsi siin raskemad treenid asjad, siis lihtsalt puhkame tubal ja ma arvan, et siin nagu... Selleste raamatu kõrval on märkmik, noh. Ta vajab sinna kirja, meil on 5 lehte seal viisakamalt tihide mängu eest, vist või? Siin Steni käekirjast ei saa kõige aru kõige pealt, see selleks, aga kuskil Soo võitis siin, see on väga tähtis. Ka Sten siin võitis Sten. Vau, see on väga uhke. Sten väga lihti ei võida. Ja Nõmm võitis siin. Ei võida kunagi. Nõmm ja Sten võitsid ühel lehel uskumatu. Et võiks mingi otsustava käiguga videosse saad. Ainus ära, et otsustas kära oma mängu pärast. Nüüd on ettud, jah. Kaatus on jäänud. Tõmmas kaameras kangeks ära ja mängis niukse kerge etukesu vahane. Siin on väheks ütile. Siin taas on varustus. Minu osa sellest, et mingid kastid on medikali ruumis, kus on siis medikali igasugused asjad, batoonid, kõik masinad. Riided on enamuses siin. Praegu on mingid asjad muidugi mängijate käes, et kogu kupatust siin ei ole. Igale mängijale on kindlasti 3 komplekti. Plus siis on veel mingisugune lisa, et ümmarguselt võib-olla 100 ühikut äkki on neid asju. Vormidega on niimoodi, et igaks mänguks tehakse 2 särki. Nimedega siis sellised need särgid. Ja ideaalis me tahame niimoodi, et ühe särgi nad võivad endale jätta. Ja ühe särgi siis toovad meile tagasi, et me saaksime seda uuesti kasutada. Aga see läheb nii ja naa, et mõned toovad ilusti ühe särgi tagasi. Aga teinekord lähevad mõlemad särgid neil kasutusse ja siis me tellime lihtsalt uued. Aga need treening asjad, need on selles mõttes kogu aeg nad kasutavad, siis annavad tagasi, et neid asju nad nagu endale ei jäta. Eri soovidena võibolla kõige lihtsam näide on see, et mõned mängijad kindlasti mängivad lõigatud kedraga, mõned siis nii-öelda terve kedraga. Et see on võistkonnas umbes, ma arvan, pooleks, et kes mida eelistab. Mõned mängijad
alati kannavad trennis sooja pesu, isegi kui on väga suva ilm. Et see on kuidagi neil tõenäoliselt mingisugune rutiin ja harjumus. Kui rasked need asjad siis on, mida sa, ma ei tea, veeretama või tõstma pead? Selles mõttes kottidel on kõigil rattad all, et neid vedada ei ole raske ja kaste aitavad mul ikkagi tõsta meesterahvad, et meil on staff päris suur, et füsiood ja Mikko ja manager siis panevad kõik käed küllega ja mängijad samamoodi, et ei ole nii, et ma käin viie kasti või kohvriga ja siis olen nagu kaamel, et selles mõttes, et kõik aitavad ja panevad käed külge. Pesemine toimub siis niimoodi, et see on hotelliga või siis mõne agentuuriga kokku lepitud. Et meie ülesanne on lihtsalt teada anda, et pesu on valmis, nad tulevad, võtavad ära, pesevad ära ja toovad tagasi. Et hästi lihtsaks on see asi tehtud ka, et mängijatel on sellised võrgud, kus sees neil need asjad on, nad panevad ilusti sinna, numbrid on peal, läheb pesu, tuleb täpselt samamoodi tagasi ja ma lihtsalt annan selle võrgu sellele mängijale. Õhtu lõppes teambuildinguga, kus traditsioonide kohaselt pidid debütandid ülejäänud meeskonnale enda valitud laulu esitama. Soccernetile jäi selle ürituse uks kahjuks suletuks. Tanel Tammik, just oli teambuildingu üritus. Kes mida esitas ja kuidas välja tuli? Oli nii inglisekeelseid kui ka oli eestikeelseid laule. Aga ütleme nii, et üldplaanis tuli päris hästi välja inimestele, et seal oli ka üks sõike rohkem show number, mida siis esitsid Jakovlev ja Nikita Vassilev. Aga üldplaanis ma ütleks, et päris okeid esitsed olid. Äkki keegi ikka halvasti ka laulis? Ei, kõik laulsid väga super hästi. Tõesti ei ole varem sellist asja kohanud, et kõik jalgpallurid nii hästi laulda oskaks. Siin isegi mõni läheb sinna superstaari, ma arvan, proovima. Ja on siis tiimi vaima tõstnud need asjad? Võib-olla mitte ainult see üks teambuilding event, et ma arvan, kogu see laager on kõigil tuju väga hea olnud, et on töö meeleolu ja ma arvan, kõik läheb plaani päraselt. Selles päevas kõige parem oli see, et me kantsime Eesti särki. Et väga mõnus uni oli, hommikusöök oli mõnus, koosolekud olid väga asjalikud, trenn oli väga mõnus, lõuna oli mõnus. Ütleme nii, et ma võin loenda mäedagi, mis see mõnus oli. Kõik on super. Kõik võimalused, mis meile antud on super. Olete juba väsinud ka või? Ei, kindlasti, et siin vajub juba kell 9 põhimõtteliselt magam ära, et eriti tulles siin Eesti ajas ja Portugali, et väga mõnus, et vara tuleb uni peale ja saab palju magada.